Man, drink no more rum, mi talk, bwoy. That nice bloodclaat, yeah. Yuh sure? Mi a really bad man. Swear pon yuh mother life. Mi swear pon mother and mi father life, bredda. Kneel down pon yuh knee if yuh mean that, bloodclaat. No fuck, man, yeah. A one gyal man. Talk now, no. Bumboclaat too. Yuh want more rum? Yo. Eh? Mi nuh want nothing more fi drink, yuh know. Rum, please. Yuh see weh rum do? Rum do. Eh? Lick down people. Lick down people? Who di bloodclaat a rum lick mi deh? Aye. One minute. Weh di rassclaat? Hold on deh. Merkel. Weh di bumboclaat a go long? A rum carry mi come yah so. Oh, mi. Yuh got mi yard. Come on. Wait, want mi bring yuh go up deh? No, sir. Yuh good? Yeah, man. Oh, yeah. Yeah, walk ahead, though, big boss. Yeah, man. Yeah, man. Hey, mind di likkle man inna di car. No, man. Oi, mind it. Hold mi now, hold mi now. Hold it now. Bloodclaat. Hold mi. Clock bottle. Who over here, sir? Mek sure unu stop drink out a plastic. Repent! Don't talk to me, unu repent. Try unu best to mek mi come here morning and cyaan find a bloodclaat glass bottle fi sell, yuh know. Yo, yuh will lose dat phone and mek sure it have good value, 'cause bad man nuh sell fuckery. A blue dat yuh a shine pon, bad man. Bright no bloodclaat. Repent! Him want mi tek it from him and it mark all Huawei. Him sorry. What kind a phone?